Олох үөһүгэр биэрии үтүө киэһэнэн. Аҕыйах хонуктааҕыта Бэрдьигэстээххэ 9 саастаах оҕо сүтэ сырытта. Түүн 30 кыраадыс тымныыга бу оҕо биир түүн ойуурга сылдьыбыт. Бу ис дьиҥин ылан көрдөххүнэ наһаа улахан трагедия. Манна кини иитиллэн олорор дьонун эбэтэр атын дьону да буруйдуу барбакка ис дьиҥэр киирдэххэ, бу оҕо тыыннаах төрөппүттэрдээх, ийэлээх аҕалаах. Онон мин санаабар, бу оҕо ийэ-аҕа истиҥ сыһыанын билбэтэҕин, кинилэр тапталларын ситэ билбэтэҕин утаран, арааһа маннык араас быһылааҥҥа киирэн биэрбитэ буолуо дии саныыбын. Кини ол хом санаата. Ити кып-кыракый киһи хом санаата буолуо дии саныыбын. Бүгүн биһиги бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕону хайдах сылаастык, амарах сыһыаҥҥа иитэбитий диэн кэпсэтиигэ анаан муһуннубут. Онон анаан оҕо дьиэтин үлэһиттэрэ кэлэн олороллор, психолог, юрист уонна оҕолору соҕотох хаалбыт оҕолору иитэ ылар дьоннор кэлэн олороллор. Дьэ, бастакы ыйытыым ити оҕо туһунан буоллун. Ити 9 саастаах оҕо бу атах балай барыыта чахчы бу биһиэхэ уопсастыбаҕа бырачыас буолуон сөп дуо? Мин холобура оннук саныыбын. Эһи анаатыы хайдаай? Надежда Афанасьевна, эһи анаа хайдаай? Тун ити үрдээх ыарахан хулучай диэххэ наада биһи сахабыт сиригэр. Хомойуох иһин хорох оҕо маннык бээтиэр хомолтотун тута сылдьар бар буолар. Бэйти ис хааныгар маннык тутан баран кыайан таһаарбат. Ити оҕо барытыгар баары буолла да? Хуох хороҕор чэпчэки буолаллар оҕолор хөп. Ону балан ол оннук оҕону кытта дэлби кэпсэтэн бу оҕо холор бэйти ис хааныттан маннык ыараабытын иин төрөппүт билэн хайдары маннык хэрэйэ көрөн кини чүбээтик маннык олоҕо дууһатын кылын таарыйан диэбит курдук хайдары туохтан кыһалҕаламмытын иһин маннык чөбөтүк ыйыталаһан буолбакка ардыгар билэ ыйыталаһа эмиэ сөбүлээбэттэр. Онон хайдары кинини кытта олоҕатын туора оҕо темаларынан иһин таарыйан оҕону арый чэпчэки оҕус анааларга киллэриэххэ сөп дии саныыбын. Ити холобура оҕо төрөппүт, бэйэтин төрөппүт оҕолоругар хомолтото буолуон эмиэ сөп дии саныыбын бээ. Ол булгуччу иитэ сылдьар төрөппүттэн буолбатах. Иитэ сылдьар төрөппүт. Итинник оҕолор били хомолтолоро бэйэлэрэ да билбэттеринэн олохсуйа сылдьар буолуо дии. Надежда Моисеевна эһанаар хайда психолог кианаар. Мин дьиэттэн барыы, дьиэттэн күрээһин диэн холобура дьонтон барыы диэн түгэннэр бааллар. Ити биир нуччалыттах адаптационный механизмнар буоллар. Оттон билэн тура ылан көрөн холобура дьиэ кэргэнтэн холобура ийэлээх ата аккаастаналлар, бииргэ төрөөбүттэрэ бааллар, ол гынан бороҕо тоҕор атын дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэ сылдьар. Онто боҕо иһин биир бэйэтин иһигэр бир араас ыйытыыларга хоруйдуур буллаҕа дии. Тоҕо мин маннык судьбаланным, тоҕо мин маннык туохха түбэстим диэн. Ол иһин биллэн турар туох недоверие диэн бар. Холобура итэҕэйбэт, сэрэйэр, холобура кыратык даҕаны киниэхэ кырдьыкты внимание тиийбэтэҕинэ, кыратык даҕаны киниэхэ туох эрэ бириэмэ суох буллаҕына, холобура кини бэйэтигэр туох билэппиккэ предательство диэн булар, холобура ону испытывайдыыр уонна биллэн турар бэйэтэ билбэт. Инахал элбэх адаптационный механизмнар бессознательно баралар. Ол эбэтэр оҕо бэйэтэ харайбат, ол гынан баран кини бу түгэҥҥэ, бу чааска кини билигин оннук эрэ гыннаҕына бэйэтин кырдьыктык уоскутунар, ол чувствотын кытта справляется. Чэ, аны билигин оччону боҕо хайдах көмөлөһөбүтүй? Ону эмиэ кэпсэтэн кэһиэхэй. Ханна барарый боҕо, эбэтэр төрөппүттэри кытта үлэ барыахтаах дуу? Опсанан ити случай эмиэ Механавар олох ыарахан случай диэн санаатым. Итиннэ бу оҕо хатаан адаптационный периодын баҕар оскуолатыгар кыайан барбатаҕа буолуо. Баҕар ол табаарыстарын кыайан сөпсүппэтэҕэ буолуо. Кинини ол именно Механавар кини билигин адаптационный периодын именно психологтарга барыахтаах диэн. Элбэҕи кэпсэтиэхтээх. Той этэххинэ кини баҕар ис-иһигэр туора хом санаалааҕа буолуо дьонноругар. Ону именно биһи ону раскрывайдааммыт оҕону именно психологически билэмниэхтээхпит диэн. Мин ону тиэн бэйэм хандыыбын. Психологическай көмө оҕоҕор оҥоһуллар дуу, ити иитэ ылбыт дьоҥҥо эмиэ буолуодара аха. Төрөппүттэргэ. Дьиэ кэргэн Дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ көмөлөһөн наада булгуччу. Аха, онтон мин туох диэн истибитим, оҕо эрэ барыта хайдах да төрөппүттээҕин иһин төрөппүтүгэр тардыһар диэн. Ити баар дуо? Хайдах даҕаны баҕар иһээччи буоллун, баҕар туох эрэ ну мөкү туохтаа дьаллыктаах киһи буоллун, иһин биир оҕо төрөппүтүгэр бэйэтин төрөппүтүгэр тардыһар диэн. Отын бир оннук биһиэхэ бар, биһиэхэ кэлбит оҕолор хим биир ийэлэрин аҕаларын кэтэһэллэр. Күн аайы ыйыталлар кинилэр төһө даҕаны ол барахпыт да буолуннар, аргыһыт да буолуннар, хим кинилэргэ ол иэлээх аадьа кинилэргэ күндү бол. Ол кинилэр хим бир ол бээлэрин Кимнээҕэр даҕаны төрөппүт ийэлэрин ийэлэрэ аҕалара күндү. Күндү. Атын эсэйден биэрдэххин. Ситуация араас буолар. Холобура бэйтин хараҕар, холобура олоҕор араас түгэннэри көрбүт оҕолор наһаа күүс көстүөллэр. Оны ол гынан баран биллэн турар хаан уруу диэн үрдээх күүстээх биллибэт күүс буолар. Ол иһин биир өттүн туох талаһар хотя бы билэр хайдах олороллорун, хайдах тыыналларын билэрин буолуохтан биллэн турар туох атын буолар буолар. Ити өчөҕүнэ биһиги оҕону төрөппүттэригэр төнүннэрии диэн улахан туох үлэ буоллаҕа дии. Улахан проблема. Итинник күүскэ үлэлиэхпитин наада буолла улаата. Оҕо хайаан да бэйэтин төрөппүтүн, бэйэтин ийэтин кытта олоруохтаах диэн. Улаата биһи ийэтин кытта эми үлэни ыытыахтаах буоллахпыт. Оҕо дьиэтигэр оҕолор кэллэхтэринэн аан маҥнай холобур биһиги бэйэтин төрөппүттэригэр ийэтин, аҕатын кытта үлэлиибит. Бу дьоннор туох эрэ ресурстаахтар ду, оҕолорун төттөрү ылыахтарын хөпту, кинилэри реабилитациялыахха хөпту. Онтон хайдах даҕаны бу дьоннор холобур аргыһы тээн дьоннор хатаан аргыларын бырахпат, бэйэлэрин олохторун тупсара хатаабат буоллахтарынан биирдэ кинилэр аймахтарын эмиэ кытта үлэлиибит. Ким иитэ ылыан хөптөөҕүй, оннук оҕону ылыан баҕарарый, бэйэтэ хөптүбэһэр условиялааҕый, ону көрөн билэн баран биирдэ ол кэнниттэн атын ыалга иитэ биэриэхпитин хөп холобур. Индиан Михайловна, Дьокуускай куоракка хайдаҕа ити? Дьиэтигэр төнүннэрии диэн. Дьиэтигэр төнүннэрии диэн дьэ уопсайынан олоххо даҕаны ханнык баар киһиэхэ атын сиргэ барааһын ыарахан буоллаҕа дии. Онтон холобура биһиги тылан көрдө опекаҕа иитэлбыт, эбэтэр буоллаҕына букатыннаахтык бэйэлэригэр иитэлбыт дьоннорго да араас көрүҥҥэ араастык киирэр. Онон буоллаҕына оҕону түннэригэ биһиги холобура салаабытыгар сүрдээх элбэх үлэттэн сылга төһө да наһаа да элбэх буолбатар аҕыйах да буоллар биһиги дьоҥҥо оҕолорун төнүннэрэбит. Аны ти оҕону былдьаан ылар диэн бар ди. Холобура ти инспектордар оҕону ылаллар, уонна той биэрбэттэр. Быраабын Иэлэрин быраабын быһанга биһэллэр, уонна сразу опекалар жа кимиэхэ ииттэри биэриэхтэрин баҕараллар диэн. Оннук буолбат ээ. Биһиэхэ түбэһэллэр хаһан баҕарар, хаста даҕаны түбэспит оҕолор инспектордар олору кытта элбэхтик үлэлээн, комиссия үрдээх элбэх эмиэ үлэни ыытан. Улаата бастакы түбэлтэ кэнниттэн Бастакы түбэлтэ кэнниттэн уже учуокка киирэн хаалаллар. Көннөстөлөргө бириэмэ биэрэбит. Көннөстөлөргө бириэмэ биэрэбит. Холобура кинилэр үчүгэйдик оҕолорун кытта сатаан иитэн харайан көрөн олороллор да суохту диэн. Ол гынан баран оҕо төннөөһүнэ ханнык баар түбэлтэҕэ үөрүү бу. Холобура оҕо дьол дьиэтигэр тиийэрэ. Тере чону билигин куоракка, Дьокуускай куоракка биир сылга төһө оҕо төннөрүй? Орто тугунан көрүүнэн. Орто көрүүнэн, то статистика көрдөрүнэн этиэхпин сөп. Биһиги статистиканы оҥоробут быһыытынан биһиэхэ ийэ быраабын, аҕа быраабын быһыы кэнники бириэмэҕэ сүрдээх үрдүк. Онтон биһиги олохпут даҕаны эҥкил оннук быһылаах буолла быһылаах. Онтон төннөөһүҥҥэ сүрдээх аҕыйах оҕо сылга үс иҥин эрэ оҕо дьиэтигэр төннөр. Холобура ийэ быраабыттан быһыллыбыт ийэ бэйэтэ аҕа бэйэтэ көнөн оҕотун ылар баҕата төһө да улаханын иһин киниэхэ сүрдээх ыарахан тоҕо диэтэххэ кини үлэтэ суох бастакытынан. Кини олорор сирэ сөп түбэспэт. Биһиги ыллахпытына холобура ити бу детдомнарга холобура оҕо дьиэлэригэр биэрэбитти. Оҕо дьиэлэригэр биэрдэхпитинэ онно бу оҕолор сүрдээх үчүгэй олоххо олороллор. Онно барыта чаһыынан, барыта расписаниянан, ким хаска турара, туу гынара, ханна үөрэнэ барар кэлэр барыта көрүллэр. Инне гынан оннук. Хөп. Чебилиин бу биһиэхэ таблицаны көрдөрдүлэр. Бу манна көстөр бу эһиги центргыт кииҥҥит данныйынан 2 тыһыынча сылтан хаалаан же бу хайдах 2 тыһыынча 14 сылга диэри оҕону ылыы хайдах барбытый диэн сөп. Манна буоллаана же возврат кровную семью диэн бу сааха өҥүнэ сылдьар. Бу сааха өҥүнэ сылдьар. Мантыпы буоллаҕына 2 тыһыынча 9 10 10 11 сылларга хаамай муҥутаан үрдүү сылдьыбыт эбит. Бу интэриэһинэй көрдөрүү дии. Итиннэ күүстээх үлэ барбыта буолуо эбэтэр туохтан итинник оҕо төттөрү дьиэтигэр кэлбитэ буолуой? Отенне бу биһиги диэбитигэр мосоллох та Оҕо дьиэтигэр. Дьиэтигэр. Маннык практика бар. Ийэ уонна аҕа оҕону утары бииргэ биир тыл кыайан булсупаттар диэн. Эп, ону оҕо именно протестан ийэлээх аҕатыгар өсөһөн диэбит курдук. Ону ол кинилэр органы опекилен кэпсэтиннэрэллэр. Бастаан онтон ол оҕо дьиэтигэр хоммот бродячество диэбит курдук оннук хайааннары именно хастааны кэлэллэр. Онтон ол дьоннору кинилэр ограничение родительских прав диэн оҥороллор. Онтон дьэ ол ограничение оҥорон баран биһиэхэ кэлэллэр. Ону биһиги ол төрөппүттэрэ төрө үчүгэйдик үлэлэһэммит оҕону төптөрү дьиэтигэр биэрэбит. Именно оҕону ол оҕону төрө бииргэ үлэлиибит уонна одновременно ийэлээх атын төрө бииргэ үлэлиибит. Хөп, онто ти дьэ бу бу иһээччи буоллун төрөппүтэ. Уонна кэлэн дьэ бу кылгас кэмҥэ эмтэнэн, хайда эрэ били бэйэ бодотун тардынан баран эһиэхэ кэлэр уонна бу мин оҕобун ылар кыахтанным, ылабын диир. Онно бу гарантия суох буоллаҕа дии, бу кини уже аны аны маннык быһыыланыы суоҕа диэн, оҕотун көрүө истиэ диэн. Ол иһин ти мин хороҕор төннөллөрө наада дуһуохту диэн токуйдум. Хорох оннук оннук дьиэ кэргэҥэ холобура. Хокуоҥҥа баар дьиэ холобура 10 сааһыттан үөһэ оҕоттон оҕоттон бэйэтин ыйыталлар, оҕо бэйэтэ таталар бырааптаах. 10 сааһыттан үөһэ 10 сааһыттан үөһэ оҕолор. Онтон биллэн турар психологтар, детдом үлэһиттэрэ, отдел опеки үлэһиттэрэ хим би анализтыыллар, холобура хим били хамнаһын, үлэтин тугун, уонна ол кэнниттэн хим биирдэ оҕо барар буллаҕа дии. Бир үлэ барбытын кэнниттэн. Оны хим бир бастакы кэмнэргэ хим би контрол барар, холобура кинилэр отдел опеки специалистара, детдом специалистара бу дьиэ кэргэҥҥэ бараннар холобура хим үлэни ыыталлар, көрөллөр, кэтээн көрөллөр. Оттон билэн турар уонна оҕоттон тутулуктаах. Оҕо мнениетэ манна биир туох оруоллаах. Сөп. Биһиэхэ көрөөччүбүт кытта истиэҕиҥ. Алло. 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 Истэбит. Дорооболору. Дорообо. Прямой эфиргэ таҕыстым да. Таҕыстыҥ, аха, этере ыйытыгын. Мин буолла туох диэн бу кэнники кэмҥэ правтарын наһаа өрө тутаммыт, билигин информация элбэҕин оҕо бэйэтин правата хайдах буолуохтааҕын аһары билэр буоланнар дуу, эн төрөппүт миигин буойуо уохтааххын, эн инник кынныҥ да мин онно диэн диэн араастаан толкуйдуур буолан хааланнар, өссө ыарахан балаһыанньа киинэлэр эбит дуу диэри кынабын мин. Биһи холобурун бу хэтте омутуттан таххыбыт дьоннор буоллан-буоллан киһи киһини үөрэтэн киһи киһиннэн олорор. Ити куһаҕан өттүнэн баран эрэр дуу диибин. Эннер оҕо партията наһаа күүһүндэ петаххын дэттэрэллэр, барбатаххын да оҥоттороллор истэ сылдьабын мин ити. Сөп, ыйытыгын өйдөөтүбүт. Дьэ, ити оҕо бырааба диэҥҥэ. Эйиэхэ Тихон вопрос. Ото киһи бырааба биһиги хүрүн хокуомаппыһытынан хаамай улахан үрдүктүк тутуллар сыаннас буолар. Оннук. Оҕо бырааба эмиэ бу оҕо быраабын туһунан конвенцияҕа, декларацияҕа холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрэ ылыммыт улахан документарыгар хуруллаһыджар. Ол иһин ол гынан баран, ол оҕо бу оҕо бэйэтин быраабын олоххо киллэрэн бу быраабын туруорсарыгар кини атын дьон быраабын күөмчүлүө хуохтаах диэн хуруллаһыджар. Онно улаата бу хокуоҥҥа даҕаны быраап та боппуруостарга злоупотребление правом диэн Да, бар. бар ол, аха. Ол иһин баллаан итиннэ биллэн турар киһи бырааба элбэх гынан эбээһинэһэ эмиэ бар. Ол иһин итиннэ эмиэ то сөптөөх үлэлэр ити оскуола даҕаны өттүттэн иитэр үөрэтэр да тэрилтэлэр өттүлэриттэн итиннэ эмиэ бар болу бар болу. Холобура биһи оҕо дьиэлэри сылдьабыт, оҕолору кытта үлэлиибит, правовой сменалардаахпыт игин. Онно эмиэ этэллэр бу воспитателлар. Дьэ оҕо бырааттарын аһар үчүгдүк билэллэр диэн. Эбээһинис эбээһин эбээһинистерин дьэ аҕыйахтык билэ. Оны эбээһинис туһунан элбэхтик кэпсээн диир. Оны итиннэ эмиэ кинилэр эбээһинистерин эмиэ билиэхтээхтэр. Бу химбир хокуону кэһии накаастабыла кинилэргэ бар буолуохтаан эмиэ өйдүөхтээхтэр. Аңардасты чоҕуна бырааптарын өрө тута сылдьыахтаах. Аха, холобура биһиги ол смена, правовой смена утыр бу берегинягы пытайын. Онно детектор лжи көрдөр бүппүт, криминалистическая лаборатория хартыннар бу бу ханнык багарар хокуону кэһии дьон дьону атаҕастааһын, туга эрэ куһаҕаны оҥоруу барыта накаастанар, барыта биллэн турар диэн ити эппиэтинэс өттүгэр эмиэ үлэлээһин холобура барар дии ханыыбын. Бары бу оскуола даҕаны, оҕо тэрилтэлэрин даҕаны общественность өттүттэн дии ханыыбын. Сөп, көрөөччүбүт, атын көрөөччүбүт эрийдэ, сөз тиэхайын. Алло. Алло, здравствуйте. Дорообо. Ыйытабын да? Ыйыт, аха. Ага. Мин болла будук аңарда сия оҕо иитэлгэн сөптө. Аңарда сия. Аңарда сия оҕону ииталыан сөп. Ханнык баҕар киһи бу биһи дойдубутугар ийэ да дьахтарда өттүттэн эрдэ киһи өттүттэн буоллаҕына холобура аңа биһиэннэри өйдүүллэр толору ыал ылыахтаах диэн оҕону иитэ. Оттон дьиҥнээҕэ биһи ону өрө тутабыт. Ийэ уонна аҕа иитиилэрэ атай атын буоллаҕа дии икки өттүттэн иитэн таһаараллар. Онтон аңарда сийэ да ылан иитиэн сөп. Тоҕо кини ол оннугар кини оннугар бэйэтэ дьиэлээх, бэйэтэ ону эппиэттиир хамнастаах, он оҕоҕо биэрэр элбэҕи биэриэн баҕалаах буолуохтааҕын бастакыннан. Кини боҕон ылан обществоҕа тэбис тэҥҥэ кини курдук эмиэ тахсан тэбис тэҥҥэ үлэлээн бэйэтин үлэтинэн киэн туттан, ийэтинэн киэн туттан бу мин эмиэ бу дьоҥҥо туһалаах буолуохтаахпын диэн үөрэниэхтээх. Инньэ гынан не туохтан көмчүлээһин суох. Сөп. Оччоҕуна дьэ маннык ыйытыы үөскээн тахсар. Хайдах туох ирдэбил баарый? Оҕо ииталар киһиэхэ. Тон отдел опеки ирдиир араас документарыттан, справкалартан ураты 2012 латан балаҕан ыйыттан 301 нөмердээх федеральный закон кирбите. Бу закон этеринен те туох оҕо иитен ылын баҕалаах дьоннор эбээһине обязательно холобура туох школа приемных родителей диэн учула эттэххэ тугу үөрэҕэ аһаллар. Бу үөрэҕи холобура хас биирдии муниципальный органҥа отдел опеки бэйэтэ психологы анаан үөрэттерэллэр. Оттон куоракка холобура биһи центрбытыгар ыытыллар уонна Берегиняҕа эмиэ ыытыллар. Холобура бу үөрэҕэ бэһэт аһаллар. Ото уопсай быһыытынан балтараа ый аһаллар. Ол иннинэ психолог кытта көрсөннөр интервью аһаллар, диагностика аһаллар. Үрдээх улахан ааһар ол кэнниттэн тон оскуола школа приемных родителей түмүгэр хас биирдии ыал бэһэти быһаарыныллар. Бу кинилэргэ наада ду, охту диэн. Хөп, биһиэхэ эриэн кэллилэр да? Истэбит. Алло? Алло? Здорово, здорово. Здорово. Истэбит. Маннык ыытылаахпын. Холобура, ийэтэ олох буолан албыт оҕо аҕатын буоллаана аккаас суругун биэрбэт биэрэр да оҕо суох миэрэ баар диэн. Өйдөөбөтүм. Ийэтэ уох буолбут оҕо туох диэтиҥ? Алло? Алло? Аҕата буоллаана аккаас суругун биэрбэккэ дьэр ол холобура. Хөп, аҕата иитиэн баҕарар оҕоту. Ол атаманнык диэн буолуо. Аҕа быһыытынан кини төрөөбүт свидетельствотыгар суруллубатах буолуон сөп. Ол онно буоллан холобура ити иитэлыан баҕарар диэҥҥэ дии. Ол ата буоллан кини аҕатын быраабын көмүскээн ЗАГСаҕа тиийэн холобура илдьитэ өлөн хаалбыт буоллаҕына куһаҕан случай таххыбыт буоллаҕына бу оҕону бу аҕатыгар дьиҥнээх аҕатыгар хаалларан кэбиспит буоллаҕына ону буолла кини били иитэлыан баҕарар буоллаҕа дии. Ону биһиги ийэ түн быһыытынан туохха тэрилтэҕэ киллэрэр буоллахпыт дии. Ону кыра оҕону холобура ити дом малютка киллэрэбит. Онтон арый улахан оҕолор реабилитационный центрга киллэрэбит. Ол оннук киллэриигэ буоллаҕына биһиги эмиэ үлэлэһэбит уонна бу оҕо ханнык өссө чугас аймахтаахтар диэҥҥэ. Онно аҕата баар буолар. Холобура дьиҥнээх аҕата, биологическай аҕата, төрөппүт аҕата. Ол онно тиэн кини били установление отцовства диэни оҥорор. Ити букатыннаахтык установлениеҕа били букатыннаахтык ону ыыталлар дии. Ону установление отцовства тус туһунан хайысхалар дьиҥнээҕэ, ону өйдүөхтэрин наада. Кини бэйэтин оҕотун көмүскээн тиийэн, билинэн тиийэн, ЗАГСаҕа тиийэн кини тиэхтэ, очо ЗАГСа буоллаҕына через суд суутунан ыытар дуу, или опеканнан сөбүлэҥинэн кини сөбүлэһиннэрэр дуу. Онно икки тугунан ыытар кини. Хөп, онтон мин маннык диэн өйдөөтүм. Бу оҕо ийэтэ өлбүт, ону кини буоллаҕына аҕатыгар сылдьарыгар иитэ ылыан баҕарар биир киһи. Уонна Атын киһи ылыан аҕатыттан баҕарар. Аҕатыттан ылыан баҕарар. Хөп, араха аҕата үчүгэй көрбөт быһыылаах. Онно Дьон аҕата аҕата онно аҕата бэйэтин аккаас суруйбат. Мин боҕоттон аккаастамаппын дии. Аҕа онно бэйэтин дьэ көҥүлүгэ кини бэйэтин быраабын улаханнык тутуохтаах буоллаҕа дии. Онон холобура кини биэрбэт буола биэрбэт. Ону кимден былдьыыр, ылар туга хуах хокуон быһытына. Ото итиннэ биир туох баар. Арый ити орган опеки попечительства диэн бар хас биирдии Улууска оройуоҥҥа. бар, аха. Оны кинилэр бу оҕо условиятын эмиэ көрүөхтээхтэр. Уонна бу оҕо иһэр аһыыр, аргылыыр, кэмэлдьи олоҕо олорор буоллаҕына, ону көрөннөр эмиэ кинилэр бу оҕо интэриэһин утары утары үрдүктүк тутаннар, кинилэр эмиэ хукка биэрэхтэрин Хөп, хэппат лишение хөп, юридических Тихон прав. билигин реклама барыахпыт, ол кэнтэ халгы быһаарар. Үтүө кэһэннэн эһиги олох үһүгэр биэриини көрөҕүт. Бүгүн оҕону хайдах иитэ ылыахха сөбүй, дьиэ сылаас сыһыаныгар иитэ ылыахха сөбүй диэн кэпсэтии бара турар. Ону биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн аҕалаах оҕону иитэ ылыахпын баҕарабын, аҕата аккаастаммат диэтэ. Ону эһиги аҕата аккаастаммат буоллаҕына кини тойон диэтигит. Аҕатын бырааба хайаан да итиннэ учуоттаныахтаах диэтигит. Оттон бу киһи буоллаҕына аҕата куһаҕаны киитэр кинини иһэр аһыыр эбэтэр атаҕастыыр диир буоллаҕына ону дакаастыахтаах. Мин оннук өйдөөтүм. Оннук. Аха, бу опека уонна попечительство органыгар эбэһээт хайыбылыанньа түһэриллэн бэрбиэккэ барыахтаах. Бары случайдарга хол атаҕастыыр буоллаҕына, көрбөт харайбат буоллаҕына, хааччыйбат буоллаҕына, итиннэ иһин биир бу обследование жилищных условий да диэн баар, холобура итиннэ орган опеки попечительства оҕо интэриэһин көрөн итиннэ тустаах миэрэни ылыах тустаах. Оҕо бэйэтигэр ол аҕа бэйэтэ даҕаны кэлиэн сөп. Холобура кини оҕотун биэриэн баҕарбат буоллаҕа дии. Оччоҕуна кини бэйэтэ кэлэн эмиэ ону дакаастыан наада. Мин оҕобун былдьаһаллар диэн. Этиэн бэйэтэ кэлэн эмиэ этиэн наада. Дьиэм үчүгэй, барытыгар эппиэттиин, хамнастаахпын. Өссө көрөөччүбүт эрийдэ истиэхэйиҥ эрэ, алло. Алло. Истэбит? Алло, дорооболорун. А, дорообо. Бу аҕа киһи эрийэбин. Мин былаана туох диэн ситуацияҕа түбэстим. Мин былаана бэйэм тулаайахпын. Ону оҕолоохпун, кэргэннээхпин, ону кэргэммин, кэргэним дьонноро биһигитин араардылар, ону мин оҕобун түөсэ киһи бэйэтэ төрүөн сөп буолааччы. Ону мин дальше оҕобун бэйэм иитэр гына смыслым булла дьоҕом. Ону бэйэм иитэрим курдук гына хайдах эмэтэ аҕа киһи туох быраабынан через ылыахпын сөбүй оҕобун. Сөп. Аха, сөп өйдөөтүбүт. Дьэрэ итиннэ хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Итиннэ буоллаҕына биһиэхэ араас көрүҥнэр бааллар. Определение места жительства бастаан ханна олор оҕо ханна хааларын быһаарсыахтарын сөп. Ини суутунан чирэстиллэр. Өссө баар ол кэннэ өссө атын форма форма общения диэн. Ол онно буоллаҕына кини эмиэ суутунан кэпсэтиэн сөп или биһиэхэ опекаҕа кэлэн бэйэ-бэйэлэрин ыккардыларыгар сөбүлэҥ түһэрэннэр ханнык бириэмэҕэ оҕо ханнык чааска ханнык күннэргэ киниэхэ сылдьыан сөбүн ийэттэн ыйытан туран икки төрөппүттэн иккиэннэриттэн ыйытан турарын били эйэлээх сөбүлэҥи таһаарар буоллахпыт дии. Онно дьэ бэйэтэ кэлиэн наада. Оттон хайдах эмитэ кини бэйэтигэр ылан хаалан сөп тоҕону? Отон бу оҕо ийэлээх буолла, ону таһынан өссө ийэлээх буоллаҕа дии. Ол иһин була суутунан быһаарыллар итинник улахан туохха киирэр буоллахтарына, бэйэлэриттэн быдьаһар буоллахтарына, оттон буоллаҕына уопсай тылы булуохтарын сөт эбэтэр сөбүлэҥинэ ийэлээх сөбүлгэнэн киирэн кэлэннэр, ону буоллаҕына ол суутунан да буолбакка, опека отделыгар кэлэннэр ону быһаарсыахтарын сөп. Биһиэхэ онну үлэлиир специалистаахпыт, оннук ыларгыт үлэлиир. Сөп. Оччоҕуна опека отделыгар баран кини Кэлэн консультациялаһар, сөбүлэтэр, уонна тугунан ханнык суолларга хайдах тугу оҥоруон сөбүн кинигэ бастакы хардыыларын ыйытан сөп. Сөп. Манда була дьэ ити иитэ алыыга буола хаста көрүҥ баар дии. Биирэ буоллаҕына букатыннаахтык иитэ алыы диэн. Аха, суутунан. Иккиһэ буоллаҕына эпиэкэҕэ алыы диэн. Итиннэ хүннүнэн аймахтар ылаллар. Уонна дьэ дьиэ кэргэҥҥэ иитэ алыы диэн баар. Возмездный диэн дии. Нууччалыы возмездный диэн. Аха. Дьэ ол иитэллэр дьиэ кэргэн туһунан дьон санаатын истиэҕиҥ. Дьон кинилэр ити ылалларын хайдах сыаналыыр эбитий? Туох диэн өйгө санаа кэлбитий? Дьэ көрүөҕүҥ эрэ биһиги дьонтон ыйыталастыбыт. Устук болор. Бэлэм болуохтарын наада дьаһаныыбын. Психолог кинилэтин баар буолуон наада. Хайдах оҕо түбэрин билиэп оҕо, хайдах итиилээһин бир генетикалаах оҕо, киһи гена араас-араас буолуон биир тугунан бэриллэрэ буолуо холбур. Оҕом ыарахан буолуо бар. Материальнай, моральнай бары өттүнэн барытынан уустуктардаах. Ону тым баһаарыахпыт диэннэр күүстээх ханаалаах дьоннор ылаллар буоллаа дии саныыбын. Холобура эн бэйэҥ оҕо иитэллиҥ этэ дуо? Ой, ыарырҕатабын. Бэйэм чугас киһим оҕотун ылыам этэ баҕар. Туох эмит ыарахан түбэлтэ буоллаҕына, так суох. Аймаҕын өлө аллаҕын ин оҕотун детдомҥа биэрэн аасыах буоллаҕын дии. Ну баҕар оннукка киһи хайыра буолуо. Детдом, детдом буоллаа дии. Общий. Элбэх ыалы билэҕин эн оҕо ииттибит. Үс йыл баар буолуо. Үс ыалы билэҕин? Үс ыалы билэбин. Ыарырҕаталлар да кинилэр? Суох. Суох, олох. Бээлэрин оҕолорун курдук иитэллэр. Кинилэр хаҕа дьоллоох дьон суоҕа. Миэхэ да бар оннук. Ити двоюродной балтым кыыһын ылбытым. Ото, конечно, бастаан мааматын дьоннорун ахтар иҥин. Онно болаана, ну ничего, үстээх түөттээх оҕото киһи тылын истэр хин. Ну ничего, улаатан баран махтанар бөҕө буоллаҕа дии. Дьоннор оҕо атын туора оҕону иитэ ылаллара олус үчүгэй дии саныыбын. Оҕо дьиэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ, ийэҕэ, аҕаҕа иитиллиэхтээх. Ону ылар дьоннору олус ылан иитэн олорор дьоннору мин олус убаастыыбын. Бүгүн биһи студиябытыгар холобурга сылдьар дьиэ кэргэттэр кэлэн олороллор. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэллэр. Биир салгынынан тыыналлар, биир кыһалҕалаахтар, онон дьэ адьака түмсүүлээхтэр уонна бу кэлэн олороллор. Дьэ, бастатан туран оҕо иитэлэр диэн мин санаабар наһаа хорсун хана. Ити этэн аһардылар дии чахчы улахан эппиэтинэһи үгэбин диэн хорсуһан ала дьоннор ылаллар диэн. Ону кытта сөбүлэһэҕит да? Сөбүлэһэн оҕо иитэ ылыыта диэн били улахан ответственность буолар. Бэйэн оҕоҕунааҕар атын оҕону иитэр өссө икки төгүл ответственность буолар. Онтугаан толкуйдаан туран холоролорум. Таах ол табаар мин оҕоллум бүттэ аттыбар сылдьар диэн бутах булла диэн. Мин билэрбинэн эһиги үрдээн дьарыктанаҕыт оҕолоргутун кытта. Кинилэри иитэн, үөрэтэн, туох баар оттон бэйэҕит оҕолоргутуттан даҕаны көмсүлээн тураҥҥыт ити ити оҕолор ордук тутаҕыт диэн истээччибин. Бастаан оҕо төһө эрэйдэнэрий? Холобура ити детдомтан кэлэн баран. Эбэтэр эбэтэр бу эһиги дьиэҕитигэр уоккутуга киирэн баран сразу сөбүлээн кэбиһэр дуо? Адаптация диэн период. Би бар буолар да? Төһө өр барар ол? Оҕотуттан тутулуктаах. Ону уонна хантан кэлбититтэн. Холор детдомтан кэлбит буоллаҕына оҕо түргэнник адаптацияны хатыр. Бэйэтэ даҕаны быһыылаах. Оттон төрөппүттэриттэн кэлбит оҕо ыарахан оҕус буолар. Хин биир адаптационный период ыараханнык ааһар. Миэхэ холор алта оҕоттон биэһэ детдом оҕолоро этэ. Биир ийэтиттэн кэлбитэ араас. Ол иһин онно арый туохтаах арыт арыт араастаах араастаах аха буолар. Детдом кэнниттэн хин биир оҕо хомойуох иһин детдом баар биһиэхэ бааллар. Оҕо хин биир детдомма хин биир сөбүлээбэт. Эти режимнара туспа, ыалга олороһун диэн олох туспа баллаа дии. Детдомҥа олороһун диэн олох туспа. Ото мин билэбин хаста детдому наһаа чүдү үлэлэһэллэр гынан баран хин биир атын. Ыалга иитиллээһин атын бэ баллаа дии. Чэ, Надежда Афанасьевна эн алта оҕону ииттиҥ. Алта оҕону атаҕар туруордуҥ. Билигин оҕолоруҥ үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Икки оҕо үрдүк үөрэххэ үөрэнэр, түөрт оҕо Туох бу Надежда Афанасьевна дьиэ кэргэнин көрүөхайыҥ эрэ бу оҕолоро көстөллөр. Хайдаҕай бастаан кэлбит оҕо атын билиҥҥи атын диэн холобура чахчы оннукту харахтара атын буолан хаалар да. Оҕо төрөппүккэ сылдьар оҕолор ийэм бээ буллаа дии. Холобура мин бу приемный семьяларбар балагар сылдьабын, кэпсэтэбин, үрдээн алтаһабыт. Аан бастаан оҕо кэллэҕинэ детдомҥа сылдьар оҕо харах улаҕатын буолар. Кырдьык мин билигин даҕаны детдом оҕолорун көрдөхпүнэ хайда эрэ бээлэригэр эрэммэттэр, харахтар хайда үтэн хаалбыт курдук, туохха инники ханна баран иһэллэрин билбэттэр курдук буолаллар сөп. Оттон хайдах эрэ увереннай охтар. Ол олох чахчы. Онто холор мин приемный семьяттан былырыын уонна детдомтан оҕолору ыламмын тохтуу сылдьыбытым. Мин осмотр бар сылдьыбыт сөп. Ол онно буола көрдөхпүнэ Берегиня оҕолоро эти бараххаттар. Олор бан олох хайдах маннык маннык аллара көрө сылдьаллар, хомойбут курдуктар. Хадыр бэйэлэрин истэргэ ханна тугу эрэ быһаарыналлара быһаармыта биллибэттэр. Оттон төрөппүттэр бу приемный семьялар оҕолоро кэлбиттэрэ. Олох атыттар хайдах эрэ маннык чэпчэки оҕустар, дьэргэстэйдэр, игин маннык уже били оҕоҕо курдук. Онон аан бастаан кэлэхтэ кинилэр атыттар. Онтон кэлин холор мин хэттис сылбын ииттэҕим дии. Оны ти билигин икки уол Санкт-Петербурга бааллар, бэйэм төрөппүт ол бар онно олорор, онно бааллар. Онтон биир Клим туохха үөрэнэр, Санкт-Петербургскай университетка үөрэнэр, речного морского флота, онтон Ваня Балымчицка колледжка үөрэнэр, уонна манна биир кыыспыт психолог быйыл бүтэрэр төрдүс курс, уонна алар орто үөрэххэ үөрэнэллэр. Оны то бээлэригэр, по крайней мере, кинилэр хатаан ас астыыллар, ыадьыты көссөллөр, хатаан дьону кытта кэпсэтиллэр. Онон иһин бир төрөппүккэ итиллибит оҕо атын буолар. Он тибилине пипкит ровно туох диэн төрөппүткэ төннөрүү диэн. Мин холор бу алта оҕобуттан төннө хатаабыт оҕо бит да холобур. Билэллэр, билэллэр, билэллэр. Билэллэр, кэпсэтэллэр, онно олох хаһан даҕаны оннук барбыт киһи барбыт киһи диэбэттэр. Эм ол мин аха ийэм ха эмиэ холодьук эрийдэ. Ону тоҕо эрийэҕин игин диэтим мин диэн даже бар болар, кэпсэтии бар болар. Улахан авара оҕолор обидалаах буолаллар. Онтукалартан дьигинэ һэн төрөппүт дьонноругар һэн дууһаларынан тардыһаллара буолуо гынан баран биһи улахан 15-тээх уолбут холобура этэр маамаҕа диэн ахтаҕын дуу көрүөххүн баараҕын дуу диэтэххинэ этэр Хоох мин кини миигиттэн аккаастаммыта ол иһин суутка мин истэн турдахпына бу мин оҕом буотах бу уолбутта аккаастанабын диэн. Онон били хаалан хаалар эбит онтукалара. Ол иһин били хайаабат атаак былааны ол кини билигин тетята иитэ ылла. Онно хөбүлэһэн барда. Бэйэтин хаан тетята буллаа дии. Эпиэкэҕэ ыллылар. Опекаҕа ыллылар. Ону эн хас хас сыл олордо эһиэхэ? Биһиэхэ үс сыл олорбута. Уонна дьэ били адаптациятын баран дьэ дьиэм, уотум, бу дьэ маамым. Дьэ уоскуйан аха олорон иһэстэҕинэ аймахтар дьонноро кэлэннэр холобура оҕобутун бэйэбит хаан аймахпытын оҕобутун бэйэбит тон аймахтар иитиэхпитин баҕарабыт ылабыт диэтилэр. Оттон эйиэхэ наһаа уустук буолуо дьон. Сайынан но эрэйдэммит аҕай. Ити оҕобун бизжан бардылар диэн. Отоннук буолар буоллаҕа. Оҕо гынан кэбиһэбит Оҕо гынан кэбиһэбит били оннук гынама билиһин туох били киһи бэйэтэ оҕо диэтэни бэйэм били бэйэм киэнэ диэтэххинэ били биэриэххин баҕарбат курдук гынан баран биир өттүнэн бэйэтин хаан аймах туохтар иитиллэр ордук буоллаҕа дии. Ол өттүттэн токкуйдааммын холобура биэрдэҕим сөбүлэһэн аһаа. Оттон Майалаах Альберт хайдах туох санааттан дьэ оҕолор ылан эдэр баҕайы дьиэ кэргэн аха Биһи оланаттан 2008 сылтан ылан олоробут. Эми мин приемный семья буолбуппут. Эми ол хаҕана эдэр этибит, бэйэбит икки оҕолоох этибит Билигин да эдэргит. Онно олана ол үс оҕолорум буллаана бүлүттэн ылбыппыт. Мин буллаана бэйэм бүлүбүн төрдүм, ата Горнайга Маҕараска кииппин. Киики. Онуттан эмиэ өр толкуйдаабыппыт. Айдаабы кен. Холобура мин бэйэм хаан аймаҕым оҕолоро буоллаҕа дии. Ол иһин биир дьиэ кэргэн оҕолоро. Биир дьиэ кэргэн оҕолоро үһүөн. Ол иһин ол үһүөннэрин онтон өр толкуйдаан баран онтон хөбүлэһэн ылбыппыт. Онтон хайдара сразу кэлэн биһигини маама диэбиттэрэ. Ону биһи холобура биһи бэйэбит оҕолорбут тоҕо эһигини маама дииллэрий диэн ыйыталлар этэ. Ээ бу биһими биһи оҕолорбут диэн бары бииргэ билигин да маама папа буола сылдьабыт. Ата ол билигин улахан кыыспыт 11-и бүтэрбитэ. Онтон ахсыс класска үөрэнэр бар кыыстаахпыт Сайына диэн. Уонна үһүс класска ол үөрэнэр уоллаахпыт Вася диэн. Эмиэ бары тус-туспа дьарыктаахтар. Ол ол иител кыыспыт балаана спордунан дьарыктанар бүгүн үксүн. Северная Моноговорияннан. Уонна хайыһарынан. Кыра уол буппалаана тугунан Көстө турар ровно кинилэр харскалар. Кыра уол буппалаана ол Вася буппалаана тустар. Бары бары Уол иитиигэ Альберт дьарыктанарың булу. Ата бэһэ бэһэ маннык наар бары семьяннан маннык оттуубут. Бары почти барытыгар семьяннан хаджаһатыбыт. Оҕолорго да шөй болу жаһаныыбыт. Онно кинилэр ханаалара отон бары бииргэ бары бииргэ дьэн олох ханаалаахтар. Отто оҕолоргут бэйэҕит оҕолоргут дьахаан өйдөөтүлэр бу оҕолор эмиэ мама папа уох болон бу оҕолор эмиэ мама папа диэхтэрин сөбөбүт ийэ аҕа диэ ийэ аҕа диэ хайыҥаны мама папа диэ Оччолорго арый кыралар этэ. Бастаан кэлэн бараннар бастаан шөбатык шөбатык маннык кэпсэтэллэр этэ. Онтон кэнники туох дьэн буолбута. Бу балар хаһан кинилэр дьиэлэригэр бараллар дьэн ыйытыы буолбута. Хас тохонон баран дьэ өйдөөн көрдүлэр. Тоҕо барбаттар игин диэн. Онтон ондук да буолбута оннуттан өттөөбүт өттөттүбүт. Оннук онно билин оннук туохта дьиэбэттэр. Бары бииргэ хадьаллар түөй. Холобура улахан кыыс иин күрэхтэһэ бар эти. Оны бар хуохтуубут дьиэһигэр. Хаһан кэлэри оло телефон үөһэ телефон буолабыт. Хаһан кэлэри ол эдьиийбит наар оннук. Хаһан да били ыраах айаҥҥа барааччылара суох. Наар биһи биһини кытта барар балыктар. Балыктыы бардыбыт бары бараллар. Отоҥҥо буоллун бары барабыт. Холобура папа саһааҥҥа бардын эмиэ бара барабыт. Ытаһа ытаһа барааччылар онталлар. Бэйэбит болланы сүөһүлэрдээхпит, сылгылардаахпыт, онно эмиэ олох хотоҥҥо буоллун ол сылга хатааһаҥҥа буоллун эмиэ бары бииргэ. Ол кып-кыраларыттан олох. Хаһан бэйэбит таҥныахпыт дэһэ-дэһэлэр олох. Тымныы да диибит иһин биир. Александр эһи хас оҕону иитэн олорот? Биһи бүгүн 11 оҕону иитэн олоробут. Онтон өссө төрт бэйэбит оҕолорбут. Икки оҕону Ол 15 оҕолоохпут. 15 оҕо бар, онтон 2 оҕону выпустабыппыт, бээлери ыаллар. Бээлери үлэлии хамсыылар. Улаата хас сыллаахтан ититэҕати? 2003 сылтан хаалабыппыт. Семейный детский дом дентен. Бүгүн онто үлэлии хамсыылар. Онтон бу арох дьонно итааччылар холобура, этээччилэр. Материальный балаһынняларын хаңаттары ылан ителер. Инне ден өйхана бар. Бу олорга каччы төлөнөр олиһин бу дьонно каччыгым сыраны ителлер диэн. Элбэхтик истебит. Оннук эти оруна хуактияныбын. Онтон тууда гынара хуакчандар маннык багана этеллер булу. Онтон бастакынан хаамай улахан петнестах бу атын оҕону ылан итолорун бэйин оҕуна арыс жет бестигиле петнестах. Анны онна хас видео тус-туспа эм бир атын подход надо, сыгын надо. Очоонен билген бу 11 15 оҕолоохпун диэҥин толору дьоллоохпун. Толору дьоллоохпут. Оҕолоруҥ өтийдигэл буолан истэхтэрин айы өссө оҕолуҥ этэ ду? Антон улаатан истэхтэрин айы көрөн иһиэхпиппэ. Хайдах кэлэри? Тоти итинник холобура бу оҕолуом диэн эн хаттаханан кэлэҕин. Эбэтэр оҕо бэйэтэ иин булан ыларду. Антон бастакы инициаторынан болорон курдук бу чөчөки хайыр предложение киллерен анну. Олору мен кергеним то индине үйер хайырытым пока өблеспекке жибит. Бу бастан бастатан туран бу жине оту материальный түнен толору качылды түнен бардын тупсаран хаян кеңеттен ылдытан ду коммуникациятын бардын киллерен тух барын бардын оңорон баран бирде ылык биттиен жибидим. Антон бири төгөн оннук болбуда. Аны ыла ниттен кирен бардак бит. Онтон келин оголор улардан истактарына айысы кеңетек бит мага бит. Аны бу опсай көмөдүнөн, бу правительство көмөдүнөн материал булан беренде холо бейбит эми улхан жети тупут. Аны бүгүн бары олорбут. Ата бихери болбакка племянниктер бикелелер. Хайын өттүгер онтуматтан бары келелер. Бир кихини бүгүн атаарыбыт, ассындыгар икки кихи келин хеп чаханнык. Хайын өттүгер нахан бак болабыт. Хомо йога хин бары кыйын машина бутын баппаппыт. Тин бире учурунан бултуу да барык хеп, эми балыктын жебит, сирасты барабыт. Ордук бары Турция бары хинянан келбит. Ордук ыл етигер наалахан ногруска балакти. Антон иетер даган агатар даган хем бир кеннергер тең. Туга жетеханетон хасыдатан асастахына, таңа суюта, таңа сөтүктәһенә ол быгыр оголорго ханнары жакын. Оголор бәйләре көмөлө хөктәхтер, көмөлө бул күчү көмөлө. Аха, Александр даха кеннеки икки оголорун мен Бе мен оголорум браттарым батты олох бүлүү дед номеролорум мен олох телефоннан 10 мүнөт хер билим баарың баарың иджебин эхе хадемин бир битим оны оны биле го келере хайдере биле айылгаттан бәти келен төрү күдү болан калыре жыбыл гүчү болгон ылык такпын диана пека баранду биригиня баранду ханыр бу хуаттан учоттан ологону травмалап бите ол ылы аргынан мал батагын бол бап бите онну кынар кухам бай оту хайдере биле Бәті тақсан кәдер. Бәті тақсан кәдер. Онны кынары кәдері бәті. Ол оғыны хейлі қытынада енден кәпсәт ебіт бәбіт. Онны оға бары бит кемілін сөбе енден кәпсәт. Уже білген бәбіт кәдір. Семьяға сөпті бәхәрі. Ылықтын сөбеті тоқойды қайың енде. Ато боланы холор бағар бірігін мен бары, манна оғыны жобы оғыны ылығам ден бәлем не хиджем оғым төхілі ақтырамаланы. Онтон арай ылымым. Олі енде бейті вопроскары тонкайдық сығынна бит қанады. Надежда Афанасьевна оны бәйбит тағаны сүрдә албәхтеге көрдүһөн тураммыт оҕолор ме бәйбит қаллантын түһэр дьоннор бутти биһига пиэкабыт холобура эмиэ дьыгалларга төлдир буолан оҕо жеттен келен баран били детдомҥа барар эмиэ сүрдээҕи ырахат оны биһиге ме эппиэтнэһин көрөн олороммут бу ыалга барыахтаах оҕо диэн отой характеры неген хайдаҕа эгиэҕэ жыбытын көрөн барамыт. Надежда Афанасьевнаға бастакыннан бу оҕону хабиэрээри олоробут диэн отой этэн ол оҕотой да билбэт була бу ыалга бараар олорорун. Оны жай биһэ ырааҕынан аҕалан көрдөрөн, оҕо ми оҕоҕо ми ырааҕынан кинилери көрдөрөн билиннер. Хеп реклама бардыбыт. О кенте халгы кепсет яхпит. Жекепсети бите халгы камин те туох тени дехпин барыбын. Дьиэ кэргэнтэн детдомҥа төттөрү кэлии баар дуо? Оннук Оннук биир түбэлтэ. баар буолар. Холобур, оҕо саҥа дьиэ кэргэҥҥэ тиийэн баран адаптация ааһыахтаах. Ол адаптация ааһара хороҕор наһаа ыараханнык барыан сөп. Оҕо бэйэтин характерыттан, темпераментыттан тутулуктаах. Аны оҕо детсад саастаах, эбэтэр оскуола үөрэнэр саастаах буоллаҕына иккиһиринэн адаптация барар. Дьиэ кэргэҥҥэ уонна бу оҕо тэрилтэтигэр. Онно Итиннэ бу тугу ыйытаары гынабын мин. Оҕо тэрилтэлэрэ эһигини өйдүүллэр дуо? Бу холобура детсадка кэллэҕинэ баспытаатал эмиэ онно кыһаллан бу оҕо эйгэҕэ киирэригэр кыһаллыахтаах буоллаҕа. Оннук көмө баар да эһиэхэ? Холобура, оннук хаҥа кэл миэхэ оруом да билигин холобура оннук кыһалҕам буола сылдьарча. Бу Алдантан холобура үс бииргэ төрөөбүттэр ылбытым. Ону биирим первый класс, икким детсад. Ону дьэ билигин оло холобура детсад диэбитигэр бэйэбитигэр адаптацияларын бараллар. Аны булааны языковой барьер диэн бар. Нууччалар тоҥ ону аны саха детсадыгар кэллэхтэрэ дьэ. Дьиэлэригэр адаптация бараллар, детсадка барар дьэ онно ол оҕолору кытта буккуһуу, таккиһии, баспытаатыл де тылларын истибэттэр, хайаабаттар. Онно мин санаабар баспытааталы кытта төрөппүт иккиэн олох тэҥҥэ үлэлиэххэ наада. Холобура баспытаатал төрөппүккэ эрэ эн оҕон эн иитэ албытынан хайдах баара көрдүөн буолбакка баспытаатал эмиэ көмөтө наада. Онно буолла бине биһэ эмиэ баспытааталга хор көмөлөһөр буоллахпыт дии. Ол аата оҕо тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ эмиэ тулуурдаахтык Тулуурдаахтык, аха, потому что икки-үс төгүл вниманиены көрдүүр оҕолор. Оло вниманиены полностью бартын ыллахтарына дикиннер уоскуяллар. Ото ити идеяны билин өйөөн Институт развития образования РОИПК-га курс киирбитэ, фундаментальный курска хас бирдии фундаментальный курс ааһар педагогтар, холобура детсад үлэһиттэрэ, оскуола үлэһиттэрэ бары курс ааһаллар. Фундаментальный курска именно сопровождение детей сирот диэн. Инник курс бар, олен былырыҥҥытта инник практика бар, оны билигин аҕыйах сылынан көрүөхпүт. Чой тахамсаан баран эрэребити. Истиэхайын эрэ көрөөччүбү кыттыар. Алло. Алло. Алло, дорооболорум. Дорообо. Туга ыйытардаахын? Оҕону мин оҕону опеканнан ииппитим, атахтарыгар туруордум. Билигин 55 саастаахпын, оҕо ылан иитиэхпин сөп дуо? 55 саастаах оҕо киһи улахан киһи иитиэн сөп дуо диэн. Уопсайынан биһиги хокомутунан сааһа диэн көрүллүбэт. Холобура 60 да саастаах киһи, 70 да саастаах киһи ылбат боҕону диэн буолбат. Итиннэ биһигини кытта опеканы кытта кинилэр тэҥҥэ үлэлиэхтэрин наада. Кини именно үсө оҕолон ииппит буолаан оскуоланы ааспат. Эти школа приемных родителей диэн кини ааспат. Үөрэҕэ ааспат. Үөрэҕэ диэн ааспат, үөрэммэт. Уже кини окки оҕону улаатыннаран таһардаҕа ди. Опекаҕа дьаһайдьан. Онон буллаҕына итиннэ кини отой били хаҥа төрөөбүт оҕону ылыа суоҕун сөп. Биһи онно холобура кинини көмчүлүөхпүтүн сөп. Хаҥа төрөөбүт оҕону бүһүн кыайан ылбат буоллаҕа дии. Ну сааһыттан көрөн опекаҕа кини уже хетте аҕыс сааһыттан кини ылыан сөп. Билигин көрөөччүлэрбит туох диэн ыйыталлар? Эпиэкэ уонна ити приемнай диэн нуучалыы приемная семья диэн туох атыннаахтары дииллэр? Опека уонна ити приемная семья диэҥҥэ били возмездная опека диэн буоллаҕа дии. Туох диэн. Опекаҕа биһиэхэ үксүн бэйэлэрин бииргэ төрөөбүттэрин оҕолорун аймактарын или отой чугас дьоннорун оҕолорун иитэ алаллар сөп. Ол онно буоллаҕына ити билити финансовай өттүгэр хаччы өттүн боппуруоһун эмиэ сразу тэҥҥэ наада. Итиннэ оҕоҕо эрэ хаччы көрүллэр. Государствоттан көмө диэн. Төһө көрүллэр ыйга? Ыйга буоллаҕына биһиэхэ зоналарынан арахсан турар. Уонна куоракка буоллааны холобура аҕыс тыһыынчаттан саҕалаан 16 тыһыынчаҕа дылы ылаллар. Итиннэ оҕолор, оҕолорго төрт группалаах. Барыларыгар араас-араас хаччы кэлэр. Сөп. Онтон Оттон дьэ бу возмездный опека диэҥҥэ, бу приемная семья диэн биһи буркунан бары өйдүүрбүтүнэн, ол онно буоллаҕына бэйэлэрин аймактарын буолбакка, отой туора ыал оҕолорун иитэннэр, тулаайах хаалбыт оҕолору иител ылан иитэр ыаллар бу сүрдээх кинилэргэ махтаныахха сөп. Оннуттан кинилэргэ буолан ону ити опекаҕа курдук эмиэ оҕолорго хаччы кэлэн түһэр. Ону таһынан кинилэргэ көмө харчы диэн государствоннан көрөн олорор опекуҥҥа эмиэ харчы түһэр. Наһаа да элбэх да буолбатар, оттон киниэхэ били Ити стимула стимуляция биэрээччи бу киниэ государство эмиэ биир өттүттэн көрөр буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына наһаа да элбэх хаччы буол дьоннор бары сүрдээх элбэх ханьылар курдук ханыыллар. Биир оҕо баара уох 6 тыһыынча 5 мэх сүбэ 5 соккубайылар кини. Ити бастакы оҕо. Онтон иккис оҕотугар буоллаҕына 0,6 бырыһыан эбиллэр. Онтон иккис оҕотор эми хоннужа биллэр буолла дии. Түөрт оҕону иитэр буолта 12, 11 иин түһэр. Онтон холобура буоллаҕына инвалид оҕону ылар буоллахтарына 0,8 бырыһыан эбиллэр. Онтон өссө төрүөҕүттэн үс сааһыгар дылы оҕону ылбыт буоллаҕына эмиэ 0,2 суотай бырыһыан хаччы биллэр. Инбэлиит оҕону төһө ылалларый? Инбэлиит оҕону доруобуйаларын өлтөҕө ылаллар. Аймактан туран опекаҕа дьаачырылаллар, конечно. Бииргэ төрөөбүттэрин Бииргэ төрөөбүттэрин. Надежда Афанасьевнаҕа баар. Оны ти туоханамҥа Сивцевтер диэн эмиэ үрдээх опыттаах ыллар бааллар. Онно ким бели тоҕо баар, олох төрүөхтэттен ите хыдьаллар. Онон хайдар эмиэ бар Александр Даха бааллар, бар ди кыз, ол бар. Ол бар. Приемныйдарга барыларгар даҕаны үксэригэр бар. Даже Билээтэхтэринэн ылаллар. Инбэлиит да боллун, доруобай да боллун. Ол ырыытын тугун историятын, вообще хайдах реабилитацияны билэр. Быйыл булуңга ми ыттыбытти. Марина, быйыл булуңга ми ыттыбытти. Биирдере холобура инвалид оҕо тети улахан. Ол да болор үс оҕону ылан барбыттар. Түбэһиэҕиттэн Холобура. Бииргэ төрөөбүттэр бары. Хайдах кэлбите яхан Миэхэтон Ваням кэлбите. Ону Ваням балтылаан ин билбет этим. Онтон КТНК-ттан оҕо аҕалдылар миэхэ ол Ваням биките балта. 11 ый разницалаахтар. Онотон оҕом миэхэ икки күн хыдьым детдомҥа барыахтаах курдук хананар. Онтон мен манна хаалыам. Мне здесь больше нравится дети. Оны хайдах хана хана оҕону. Хас саастаах тетин Ваня чолор? Ваня чуто 13-тээх, кыыс 12. 12 лээҕэтэ. Онон инник эми түбэһиэх курдук буолан хаалар. Ону дьигинэн инбэлиит оҕо иитерге үрдээх атын ыарахан тоҕус буолара иитерге. Вот эти уон уонун ааспыт деген оҕолор бэйэлэри олоххо көрүүлээх, хин майгылара ген уже биллэр буоллаҕа дии. Холор өһөс бар буолун сөп, эбитер туара куһаҕан кэмэлдьилээх оҕо бар буолун сөп. Чахайдаҕа итин наһаа ыарахан буолуо, мин ханаабар. Киһи эрэ барыта оннукка Ити мин оҕолорум бары улахаттар келтере быһылаах, алты алтын, 12-лерин ааһан баран. Те 13-тергер келбиттере бары. Ону то били бэйэм педагог боларым бередегенен эбите удду хайдар иһин этеңгеттон табылдан барытын выпустан эребин. А так ыарахан моменттар бааллар, о переходной возраст диэн бар, подросток болан бәте ол кини ол булгуччу тулайах эрэ болбутутан болбадах. Ыл да готугар оннук проблемалар бааллар. Онон ти чебиһи төрөппүттэр мин маннык элбэхтик алтыһабыт, бу оҕону иитэр төрөппүттэр. Онтон бары чахчы бэйэбит оҕобутун курдук, оҕобутунаар ордук көрөн истэн иитэбит быһалаах, ону этеңҥе ото этеңҥе эрэ диэннаар. Курук маннык туора биигэ хежер курдукпут. Онтон дьэ туох санааҕа түстэҕинэ, туохха төрө табыллыбатаҕына, эһиги сүргэ атын дьэ туохха төҕөр. Эһиги мин көрдөхпүнэ отой оптимист дьоннор буоллаххыт. Холобура Александр, яхон түгэннерге эн санааҕын туохха төҕөр. Бия санаабытын оҕолор бу көтөҕөллөр бе. Оҕолор бу ситиһиилэрэ. Оҕолор бу ситиһиилэрэ, олора биһи барыларын туох жоҕурдаахтарынан спортивный секция, уонна музыкальный да танцевальный да биэр хатыбыт. Барыларын дьарыктыы хатыбыт. Депрессиялаан олорор оннук Үөрэх тас өттүгэр уже бүттүлэр беринен келлилер секцияларга таскайындыыбыт, төттөрү таары жанжабыт. Ой, тинне хим бир тох бар, биһи былырын холобур Тихан нын икки бир семинар, бир курсы пыппыт, формирование стрессоустойчивости приемного родителя диэн. Булгуччу надо, эти тренингнар булгуччу надалар, оны форумнар болалар, биһиэхэ холор бу булгунньахта мақсоғоллооххо уже ките биһи форумҥа жыппыт. Энник көссүһүлэр наһаа надалар, биһи бир кыһалҕалаах дьоннорбут. Онон боллааны биһи мин холор мин бэйэм Хасай Алиев диэн психиатр киһиэхэ баран үөрэммитим стресс формирование стрессоустойчивости на основе метода ключ диэн хэп. Ол онно баран үөрэнэн кэлбитим миэн аһаа туһалыр. Онно ол метод туох бар төрөппүтүрүм барылан үөрэтэбин, оҕолорум үөрэтэбин. Ити итинник наһаа надо психологическое сопровождение диэн булгуччу надо биһи. Онон тон мин туох кыалларынан көмөлөһөбүн, билэр дьоммун бары ыҥыран аҕалан билиһиннэртиибин. Бу өйүүн эмиэ көссөөр олоробут, онтон хүрбэ бииргэ икки эмиэ көссөөр олоробут. Наһаа улаханнык биһиэхэ бу ассоциация молодых юристов көмөлөстө былырыын, быйыл наада буолла да Тихон олох телефоҥҥа бэйэтэ долгуйан звоннуур, хайа ол боппуруостааҕа диэт, бу боппуруостааҕа диэт, онон биһи бу түгэнинэн туһана махтанабыт. Оттон маннык түмсүүлээххэ мен хаачуйын. Үчүгэй, үчүгэй. Түмсүүлээх балаңы күстээх болахати. Уонна хи курдук бу эпиэтинэһи өйдөөн санаан туран маннык холбура оҕону дьиэҕэ дьиэ маннык чугас сыһыаҥа иитиэххэ диэн дьон элбии турар эбитэ буоллар. Мин оннук баҕалаах. Өссө биир бар. Бу хатыртаахха миэхэ Анастасия Петровна Конечникова звоннаабыта, психологическай наука доктора. Дьэ биһигини көрдүм, иһиттим, интириэһиргээтим. Онон эһиэхэ туох эрэ көмө оҥоруохпун баҕарабын диэн, онон сотору кинини кытта эмиэ көрсүөхпүт. Бетте, оһуобай. Олоҕу үчүгэй. Уонна мин ити форумҥа баран кэлбиккитин ыйыталаһыахпын баҕарбытым даҕаны биримэйи бүтэн хаалла. Онон оттон туох тиэтиэхпин баҕарабын. Бу хас биирдии оҕо дьиэ кэргэн сылаас сыһыаныгар иитиллиэхтээх. Оттон ол хатаммат буоллаҕына, мин кинилэр суолларыгар бу маннык үтүө санаалаах, амарах дууһалаах дьоннор көрсүөхтэрин баҕарабын. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.